Amasan tuni khon jong hiche channel hung lutna thu le la hin ngai ho jouse Pakai Jesu Christa minin lemna kahin bol kit uvin ahi. Tuni kho a hin thil dang ima hilou, iseidoh nom pen u chu tulai igamsung u le inamsung uva Kuki le Meitei war aum jing lai ahin. Hitoh kilhon a hin tuni khon jong eiho kikah chung thu toh kisai jong hung kisei intin, chuteng tahle adang dang themkhat ihin sei diu ahin. Hitoh kilhon a dingin tuni kho hin Manipur a dia Meitei lah a upa khat relief camp a um ho akitin, ama genthei akisah val jeh a akikhailih thu news a imu uvin akijah in. Hiche toh kisai a tuni khon houlimna neokhat ga nei u hitin. Athum a kai dinga adang a ilut masang uva iseidoh nom u chu, gal le tol nei lai a dia igalmi ho Meitei, Meitei hijongleu, eihon jong mihing cheh ihinauvin khat le khat hinkho thusim kiman dan ho, ahilouva le thil lhung dan ho hi imu teng le alang alang a hin ipi ham, mihem hina a hitia hi ngainatna ti ding ham, ahilouva vetlalna, vetjou louna tobang ho ana um jin. Igalmiteu napanpi e, igalmiteu ipanpi uve tina ahipon, aphat dungjuiya thilsoh chungchang hiche channel a hi isei jiu ma bangin tuni khon jong ga tahlang kit u hitin. Hiche a dia isopipau kiti le analmo dem, ahilouva le Meitei te kiti le analmo dem, ahilouva igalmite kiti le analmo dem. Hiche chu eiho gel dungjui hitantin, hiche chu iha seinom pouvin. Ipi hijongle iseidoh nom u chu Meitei upa khat relief camp a um ahiuvin, ama neokhat athi dan ho hi themkhat iga tahlang nom uvin, eihon jong igamsung u dinmun a houlimna ibol nom uvin ahi. Hiche adihtah a chu ama thina chungchang hi ivetna le hin Kuki versus Meitei war aum jeh a hitobang hi lhung jong ahi ti thei ahi. Ajeh chu ikidou jeh uva gal le tol aum jeh a chu relief camp jong hung umdoh ahi. Kuki ten relief camp tampi neiyuvin Meitei lah a aumin ahi. Hiche chu abul chu Kuki versus Meitei kidouna jeh ahi pen in ahi. Hiche jeh a hi ama thina chungchang hijongle i war ho aum dan ho le gamsung dinmun dan ho jong hi tahlang lou thei hi kit pouvin. Hiche pa chungchang, athipa chungchang neokhat isei ban uva, gamsung ahilouva le tuchan a hi itobang ham ti neokhat jong idinmun u hi achaina lam le ihin tahlang diu hintin, athum a kai tobang a hiche chu ihetthemna diuva kaga seisau hintin. Ahile hiche pa Meitei pa thi dan hi akimu dan chu Manipur boina jeh a galjam, internally displaced person, Sajiwa relief camp a um upa khat ahi kitin, hiche hi ama hi ama le ama ana kikhailih dan in akisei in ahi. Konsam Bumet, kum 46 mi ahin. Hi ama hi camp sunga hinkho man ahahsat val jeh in, lunggentheina, lunglhahna, ahilouva jat chom chom ho anei toh kilhon ahin, ama le ama hi ana kikhailih tin thulhuh chun akimun ahi. Bumet ahin amin hi, ama hi Imphal East District a um Sadu Jengkhuman kho a kon ahin, ama hi ajinu Konsam Kanon kum 44, ajipa toh kum 2 ho vel a kikhi ahi. Chuteng tahle kum 12 chanu ahingmo khat jong anei lhonin, kum 10 chapa khat toh ahin, amaho cheng toh hin hitia hi relief camp a khosa ahiuvin ahi. Hiche camp a aumkhompi Konsam Bobocha, ahilouva le Bobocha in aumkhompi pa ham khat chun aseina a, hiche hi August 24 janlam nidan 6 PM in Bumet hi akiholmo in, chule jan nidan 8 PM velin camp koma ana kikhailih e tin aumkhompi hon aseiuvin ahi. Bobo Chan in asei bena a chun, relief camp a geina touna ahahsat toh, sum le pai dinmun ahahsat val le alung hi kichol thei louva kikhailih ahi tin aseiyin, ama tobanga genthei hahsa thoh camp a adimset e. Nikhat a mi khat a dangka 80 bou kimanchahna dinga kipe ho kininglhing jou lou ahi. Chule chate ho ahina banga school kaisah jou lou adimset e tin ama chun asei e. Hilai camp a um mi jouse hi kum sot tah a in mun a, alou mun dalhah jeh a vaichat genthei thoh ngen ahitauvin, sum le pai kimu khamkham a, hitia chu dei banga chate school akikaisah jou tapon, authority hon eima in lam kile theina diuva hin tohgon neiloi uhen tin thulhut chun akimun, hichepa Bobo Chan thusei chu hiti chun akimun ahi. Government in agangthei pena eima eima in mun lou mun a kilena ding agon lou le, bumet tobang tosetna hi camp sunga um peh jing ding, um jing nalai ding ahi ti chan geiyin thulhut chun imudoh thei uvin, hiche chu koi kamcheng a ham tile, athipa bumet aumkhompi Bobo Chan ama thusei chu ahi. Hiche hi ahi, eihon jong igeldoh diu. Athahbeh a relief camp a isopiu mi tampi um ho jong athahbeh in geldoh utin. Tulai a mi tampi hi relief camp a umlou ho hi kichungnunsah, kiletsah, kihoithosahna, relief camp a um ho thetbolna, lungsetna imacha umlouva, hitia hi ibol uvin, kiti le kijou lou ding ahi, umda lou ahi, mi jousen va abol e tina jong ahipon. Hiche jeh a hi relief camp a um ho hahsat dan itobang ham ti dinmun jong hi ihet masat u ngai in ahi. Ajeh chu relief camp a um ho hi aumlou hon iha hetlou diu ahin. Hitia ho aumnau jong deibang hijou lou, jun le eh athahnau deibang hijou lou, akisilnau jong deibang hijou lou, abu neh ame neh u jong deibang hijou lou, tilai a aneh u, ahilouva le agehna bang uva geh jou talou, ne jou talou, um jou talou. Mi po ho dinga chu kingaisetna lentah tah um jeng thei. Ning kital um a um, room khat khat na, kha khat khat na hitia chu luma geh jong ahipouvin, sat ni, dap ni, hijong hitia chu athoh khom uva, aum jouse hi um khom jing uva, genthei tin chang athoh u ahi. Hiche jong chu government a kona kithopina neo neo ahung ho po aneh u. Ahi jong chu avangsetna lut lut, agentheina lut lut uva, sum neh guh dinga kilom ho ti diham, sum neh guh langa pon pana pon tho hon aga nehpi kit nalai diu. Ahi chea chu a incheng thei dom ahilouva le, ahi tia ana khosah lai a nomna sa ho dinga chu phadom nan tin. Genthei hahsatna, sum le pai lama jong mi nung phajou lou ho dinga chu igel a jongle ahahsat ding dan chu hetsah ahi. Hiche banga hi igamsung uva relief camp a jong, eiho lah jenga jong hi, eiho society sunga jong relief camp a um ho hi genthei tah a khosa ahiuve ti hi athahbeh in tunin geldoh utin. Hiche Meitei pa kithana, ahilou ama le ama kitha jong hi, tungim genthei jat chom chom, depress achena a kona, aman hitobang hi lunggel anei ahi tin agel asei uvin, chate dinmun, aji dinmun avetna le, mipa khat hijongle, alunggel chu apoh jou lou, hahsatna ho chu avet jou lou, athoh jou lou mong mong ahi jeh a chu, leiset hinkho hi dalha jo leng nom jonte tia chu ana kilhen hiding ahin. Hibanga hi imasang uva ding jong hitobang hi um ahi. Hichan a chu relief camp a um ho gentheina athoh u ahi. Hichan a chu hahsatna athoh u ahin. Ihetpi diu ahi. Ithetbol lou diu, ingailut diu ahi. Jo chan a ikithopi thei chan uva ikithopi nalai diu ahi. Sum le pai a, tha le jung a pang thei lou ho beh in, ilungthim uva ngainatna inei u jongle, hiche chu ikithopi nau ahi. Hiche jeh a hi, eihon athah tahbeh a atahlang diu, ingailut nau ivetsah diu hi akinom in ahi. Hiche relief camp a athipa chungchang isei nau hi, athum akai langa isei bang uva chun, ibola hitobang soh thei ham tia le hin, Kuki versus Meitei war ahung um jin a, hiche ahung um a kona relief camp hung um a, relief camp a genthei hahsa hon hitobang ahin to u ahi. Hiche toh kilhon a chun, igamsung u dinmun, ahilouva gal le tol dinmun, lamkai lang ho thusei lasah ho jong hi themkhat ihet be diu, ahilouva le ihetsau hijongle avel a ihet diuvin tahlangna iga nei nom kit uvin ahi. Hiche toh kisai a hi, igal u ahung um dan, ahilouva le igal u dinmun a hi itobang ngaidan um tam ti hi Home Minister Amit Shah thusei chu ama hin hitin asei, Manipur boina kipatna chu court thulhahna khat jeh ahin, sakho jeh ahipoi tin ana sei in ahi. Hiche boina hi ahilou lama sei kanbeh ho achih theina diuvin hilchahna jong ana pen ana neijin. Achesa Friday nikho a Kerala gam a Kochi mun a Manorama News Conclave kingon a houlim abolna a chun, Milun Shah chun Manipur sunga BJP in vai ahop sunga chun masanga ana um khalou khop in chamna aum in, hinlah court khat thulhuh jeh in hetman louvin boina ana soh e tin gal chungchang hin ana houlim in ahi. BJP in asei bena a chun, BJP in kum 6 vai apoh sung chun bandh le strike khatcha jong ana umpoi. Thingnoi galguh bol ho jong kisuthip ahitan, boina chu court thutan khat jeh a umdoh ahi ana tin ahi. Aman asei bena a chun, Congress in vai apoh laiya chu Manipur sunga hi jat le nam chom chom kikah a kiboina um jing, akah kum le kum khat, kum ni jen boina ana um jing ahi. Hitichun ana seiyin, tuhin chamna aumtan, gamsung hi angai banga hung kile ding ahitai tin thulhuh chu akimun ahi. Hiche Amit Shah chun asei bena a, akiboi jat le nam teni toh kihoukhomna akinei jinge. Tua akidoi pen hi chamna aum ding hi ahin, chamna aum tengle bou akikhen nam teni hi kikankhom thei vet ding ahi. Chule gamsunga boina hi jat le nam kikah ahin, sakho jeh ahipoi. Sakho minpha kisuh minset lou ding ahi tin ana seiyin. Home Minister Amit Shah in asei bena a achaina a chun, government in atuppi pen chu gamsunga kum khosotna chamna um ding hi ahi. Chamna um tokah a kimoh umlou ding ahi tin ana seiyin ahi. Hitia hi thu le la jat chom chom lamkai hon jong asei uvin, nangin nalunggel itobang hiding ham ti comment section langa hin bol inlang. Ache chungchona iga het be kit diu, Meitei te lunggel ahilouva le Meitei te eidou nau toh ahijeh a chu amaho lunggel hi, ahilouva le amaho in eibol nau ti ding ham. Hiche jong hi athah pen ilungthim uva ga tahlang kit u hitin. Hiche amaho in Meitei ten Kuki te chunga gal ana bol dan u, ahilouva le eibol khum dan hi Anglo Kuki val Songphu jong ahin khel lamdang uva. Ipi ham, Kuki gammang, gamgil jouse jong forest reserve ahin hopsah. Chuteng tahle Kuki le Thadou kikah a kikhen theina dinga jong pan ahin la uva. Centenary Gate ahin hal kit uva. In le lou hung kihal a galpi hung sohdoh, aban achalbe joulou phat a politics a ahin bol kit u. Chutungchona Lamka khopi a themjilna len ho ahin toldoh uva. Asang Kasar kitipa ahin tildoh kit uva. Liangmai ho ahin tildoh uva. Kuki te neh le chah pu ho ahin kha uva. Zomi ho ahin tilset uva. Chuteng tahle Thadou ho ahin tilset kit uva. Kuki ho kah a kitohmona alhunna dinga sumdu domdom ho ahin manchah kit u. BJP le Christian gamsung ticha chu ahin khen kit u. SoO extend bol a, sa demand kibol mipi movement chesah lou dia lamkai ho ahin thujo kit uva. Chutah jongle MLA ho athujo uva, Kuki te demand suhboi a aumna thei dinga Kuki lah a kona mingol phabep pressure abol jing kit u. Kuki le Kuki kidousah ding, narco terrorist a eimin vo kit uva, illegal immigrant tia ngohna eibol kit u hi. Hichan geiya chu gal eibol uva, hichan geiya hi lungthim anei u hi. Hiche chu tuni kho a ipi dia iga sei ham iti a le hin, isopi pau, ahilouva le Meitei pa chu galmi hijongle, genthei hahsa mihem ahi jeh a chun, achung thu hi imu jeh uva chun eihon jong iga sei u hin, chutah jongle ama thina hi gal toh kisai ahi. Hiche jeh a chu igal dinmun u neokhat ihin tahlang paipai u hintin, achaina lama eihon ihet diu chu, gal dinmun nei lai ihi jeh uva hin, eiho jong chingthei tah le limgeh chan um jing u hitin. Chuteng tahle, alang alanga gamsung khantouna ding gelkhoh utin. Chuteng tahle, relief camp a um sopi ngaicheng mi tampi jong umin, alang alanga akoi ti umlouva, ikihomtho uva, ikingailut uva, taona theichan a itaopi uva, tua Meitei pa banga hi imakho uva hitobang lunggel nei jing lai jong hi aum jinge ti hi isuhmil lou diu, lungsetna le khotona nei puma igallot jing diu, ikithopi jing diu ahi, ti hi achaina pen a iseidoh nom hintin, ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.